Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baa dunsanak kini ambo sadonyo. Alah mancaliak dunsanak gambar-gambar nan sabalun ko. Itu tando penolakan peraturan baru di kampuang kami ko. Di kampuang sanak bapo. Samakin ado undang-undang baru ko yang ndak masuak di aka, dek urang awam juo ndak masuak di aka tu. Apo lai dek urang yang, apo namo ko, basakolah tinggi, agamanyo tinggi ko samacam. Masak suaro azan ndak buliah kareh di masajik tu. Kan alah, macam-macam lah itu nak. Kini bapo pandapek dunsanak? Kalau di kampuang kami ko, itulah caro penolakannyo, ditambah pabanyak toa-toa ko di masajik, di surau-surau. Biasonyo amplinyo ketek, kini sagadang ko, gadang dibuek. Itu secara tidak langsung penolakan. Kan itu sanak kan. Masuak iyo ado-ado se peraturan ko. Volume azan ndak buliah kareh. Padahal dari susuik-susuik alun lai urang yang nan mambuek peraturan tu lah. Suaro azan ko lah kareh di masajik ko mah. Kalau tibo urang azan di musola, di masajik tu lah kareh mah. Kini lai nyo buek peraturan baru. Baa kiro-kiro sanak tu. Itulah. Macam-macam dunia ko kini makin tuo. Cuma yang nan ndak masuak aka ni, masa urang yang berpendidikan, menteri, ko ciek lah ado isu sanak. Suaro azan nyo bandiang jo suaro anjiang. Baa kiro sanak tu. Suaro azan nyo bandiang suaro anjiang. Baa tu dunsanak, panilaian dunsanak kini bapo. Itulah. Di anu kini ko. Cuman tu dunsanak pasan ambo. Bapo kiro-kiro dunsanak di kampuang dunsanak, di mano pun dunsanak ambo barado. Bapo caro-caro penolakan tentang peraturan baru ko dunsanak di masajik, di musola, indak buliah suaro volume urang azan ko kareh. Kalau lah siap azan, cuman suaro di dalam masajik tu se buliah didanganyo. Di kalua dak buliah. Neh, kacau sanak. Iyolah. Kini pasan ambo dunsanak, ditolak dunsanak. Caro penolakannyo ko contoh dakek ko. Caliak gambar dunsanak sabalun video.